Luar biasa, gede-gede bener-bener ini asli ikannya ini. Buset, gede banget noh. Dia lagi aja yang dapat noh. Bener dah. Buset, gede banget noh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-temanku, sahabat-sahabatku di seluruh dunia, semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu tanpa kurang suatu apapun. Amin, amin ya robbal alamin. Kembali berjumpa lagi dengan saya di sini, channel Orang Betawi Bekasi. Pada hari ini tepatnya jam 6 pagi teman-teman, saya berada di Jalan Baru Underpass Durenjaya, Bekasi Timur. Kita akan menuju ke Tarumajaya teman-teman. Saya dapat kabar di sana ada salah satu spot mancing ikan nila babon teman-teman. Jadi ikutin terus video ini, jangan skip-skip, serta jangan lupa dukungan like, komen, dan subscribe-nya teman-teman. Di mentok sini kita belok ke kanan teman-teman. Tuh ada Indomaret di depan, kita belok ke kanan. Nah, di depan sini kita belok kiri kawan. Kita belok kiri ya, tinggal kita lurus aja ikutin jalan ini sampai ketemu Pasar Bojong Tarumajaya. Nemu nama jalan begini teman-teman, Jalan Haji Bleke ya. Di sebelah kanan ini Pasar Bojong, unit Pasar Tarumajaya, Pasar Bojong. Nggak terlalu jauh teman-teman lokasinya. Di depan Pasar Bojong baru teman-teman. Nah di situ ada menara masjid. Kita lihat menara masjid warna oranye. Di sebelah masjid ada gang ke kiri, kita belok ke kiri teman-teman. Nah di sini ada pertigaan teman-teman. Pertigaan kalau ke kanan itu ke Babelan, ke atas ke Buni, terus ke Cabang Bungin sampai ke Kerawang lewat sana. Nah ini sebelah kiri masjid teman-teman. Nah ini sebelah kiri saya masjid yang warna kuning tadi menaranya. Nah di depan masjid itu namanya Masjid Baitur Rahim. Nah sebelah masjid ada gang ke kiri, kita masuk ke sini. Kita masuk ke kiri. Pelan-pelan kita jalannya rapat, padat. Ini teman-teman kita bilang ini empang nenek-nenek katanya teman-teman. Oh iya benar, ini di depan itu kita mentok belok kiri sampai di lokasi teman-teman. Ya, nah tuh kita mancing tuh. Assalamualaikum. Waduh, sehat bang? Alhamdulillah. Alhamdulillah bang. Wah sama-sama pada berjenggot semua ini. Mantep dah. Sehat bang? Pak, sehat pak? Alhamdulillah. Oh nyampe lagi noh teman-teman noh. Ini abang yang punya bang ya? Iya. Ini abang apa namanya bang? Abang? Ayub. Abang Ayub. Iya namanya abang Ayub teman-teman ini. Namanya empang nenek-nenek katanya. Nenek ini. Nenek. Oh iya. Ini dia teman-teman yang disebut nenek-nenek ini yang pakai jilbab merah nih katanya nih. Iya, jadi dikenalnya abang nenek-nenek itu. Namanya siapa Ibu? Nama Ibu siapa? Ibu Eni. Eni. Ibu Eni namanya teman-teman. Nah, belum nenek-nenek ini mah. Oh, sampai lagi tuh teman-teman. Gimana Bang kalau mancing di sini bayarnya Bang? Oh, mancingnya harian 15. Harian 15.000 rupiah. Iya. 15. Dari pagi sampai sore. Ya, sore bebas. Bebas. Joran? Joran berapa aja? Oh. Asal jangan pancing jaring. Oh iya. Ya. Joran berapapun boleh jumlahnya. Iya. Yang penting jangan pancing jaring. Gede banget dapet dia no. Dapet dia no. Oh, gede banget no teman-teman. Dulu Bang, lihat dulu Bang. Set, gede banget no. Waduh, mantap Bang, mantap. Sip ya. Gede banget dapatnya. Buset, gede banget no. Buset, masya Allah, apa buset gue lupa dah. Heboh bener. Set, dia lagi aja yang dapat no. Bener dah. Habis sama dia doang ikan ini tuh. Bener. Pantesan dia katanya dia diam aja, rupanya dia lagi ngerapalin mantra kali ini. Resep banget kan kalau ngeliat mancing dapat gede-gede. Mocel benangnya sampai putus tuh. Nah, dapat dia no. Wow, gede bener no. Waduh, kan main dah. Wah, itu, aduh, gede banget no. Aduh, waduh, mantap dah. Oh, luar biasa, gede-gede bener ini asli ikannya ini. 3 udah ya, gede-gede banget no. Asli ikannya gede-gede bener teman-teman. Gede-gede banyak lagi. 15.000 satu hari, bebas. Mau bocoran berapapun silakan. Yang penting tidak boleh pakai jaring.